Mama dear. Cikɛ ciɛk. Okay. Walɛ lɛ nɛy ŋa̱t. La ŋa̱t ni la wec kɛ kua jɛ lɛ guth. Nana. So guɔth kɛ jɛ. Nhiali ci dɛm and then ya cɛ cieŋ kɛ jakä mi gɔaa. Ɛn. So jɛn cia nɛnɛ. Kä diɛɛr wi̱ni. Oh. Gɛn kal. All right. So jɛn mɔnɛ. Diɛn ɛn gual. Okay. Can wä kä mɛ lɛn mama diɛɛr mɔ gɔ. Okay. Kɛ dee ci guthɔ. Okay. Okay, okay, gua. Wow. Dɔ̱ cikɛ dee li̱w ala thil nhial nhial, thil nhial mɛ cɛ kɛ dee yar. Ɛn kɛn kɛ buɔ̱m. Okay. Na. Kɛ kapɛ jɛ. Kɛ janɛ kɛ, okay. Oh, gɔl. Duɔr guam. Guam. Mi pɛn? Okay, nɛmɛn. Dee kɔŋ ni ŋa̱t min dan, min di̱t dan. Min gɛth min di̱t dan. Caesar mi kui̱. Jɛndɛl, ya kari, kari. Okay. Many tam de mɛn gil bɛ. Ay, kä guam ti tɛc dial. Kɛ bɛ na kuk bɔl. Okay. Na ŋä yɛrɛ kakä ya ti di cikɛ tekɛ ŋa̱t ci nhial kɛ jakä gɔw. Okay. Nɛmɛ kada, you know, wek cɛ lɛm cɛ dit. So guath mɔ kɛl. Okay. Okay. Go. Okay. Hey. An diɛn ma itam jɛ te yual mi car. Jɛ col walɛ dɔŋ cɛ gany kuɛr. Dɔŋ cɛ kuɛr gany. Gɛnɛ. Ma itam bɛ guath mɛnɛ nɛmɛ. Ɛ bun thin ma thin mɛ la rek thin. Gɛnɛ. Gori jɔka mi di bɛ col. Ɛn bɛ col. Ŋut thilɛ, thilɛ wɛŋ kɛ thin. Te wɛŋ, te wɛŋ, te wɛŋ. Mi cɛ kulɛ. Ŋut mi bor ala mi cɛ lit cɛ nɛ. Te gany kulɛ kuɛl kulɛ te wɛŋ tɔt. Wi̱i̱ wek kɛl tɔt wi̱i̱ tɔt kɛ dɔ̱ŋ mi di̱t na. Ya te dɔ̱ŋ di̱t pany kä mi cɛk cɛk. Okay. Okay. Kä go̱r jɛ bikɛ lɛl kɛ lany an tɛ kɔmɔ te cikɛ lɛl kɛ lany. Bikɛ bath ya. Lɛlɛ kɛ kur kä. Ko ba kɛ lɛl. Okay. Than dinɛ te nhial ŋuɔt kɛ lan. Okay. Ɛn lueny kɛn a guɔ̱m a tëëk kɛ thec diaal. Guɔ̱r di. Ɛn yuɔr yɛ rar, yuɔr yɛ rar kɛ nyiŋ diɛ nyiŋ la ŋa̱r wi̱i̱ ka̱a̱. Bɛl ci ku gɔw ɛn te. Ciɛ gɔw. Guɔ̱mɛ go̱rɛ jɛ ba tet, bi kɔn tet ŋa̱t. Go̱rɛ jɛ dee tet guɔ̱m bi pi̱w raar kɛ jɛ. Kɛ dee pi̱w ku la jiɛn dee kɛn ɔ ki̱c mi. Ki̱c mi nɛn. Luɔkä ji̱? Ŋu luɔkä ji̱? Guth kɛ ji̱n a? A guth nyiŋ. Guth kɛ, guth kɛ. Ni thi̱n. Okay, fine. But go̱rɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn, go̱rɛ ma gɛs dɔ̱diɛn. Ɛ in mi na la ti nath ɛ nɛkɛ. Okay. Okay, fine. Jɛn ɛ wal luäk. Yeah. So. Okay, kä gua bɛl ti mɛn ɛ guilɛ bä ben. Ala mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä channel, please. Go̱rɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔ kɛɛl. Ya, nɛmɛ jɛn ciënda, jɛn cia nɛn a so ci nɛ pith. Tam mɛ tam pith kä mi gua. Ya, ti ti gɔw kä. Tam pith kä mi gua nɛmɛ. So nɛmɛ kɛɛliw. Wä thɔŋ mi gaat bikɛ nyuɛ ɛlɔŋ kɛ many tap. So jɛn guɔmɛ ni guɔmɛ kan a pith. So let me show you. Guɔmɛ kɛɛl guɔmɛ ni, sorry, guɔmɛ kan a pur yɛ bɛ kulɛ pur. Mi nhial bin pan cɛ rɔ rɛy bar. Ɛnɔnɔ. So kui̱c mi kɛɛl. So get back. Kä mama dear, kä go̱o̱rɛ ŋa̱r mi dɔ̱diɛn dɛ. Go̱o̱rɛ bucket dɔ̱diɛn. Gaat kɛn tɔ̱ ŋa̱r kɛ guɔ̱mi. So later on bi nɛ kulɛ wä tekɛ class thok Nuɔri. Okay. Let me go in here. Wow. Okay. Ɛn wen guɔ̱mä nɔ. Kɛ ti kiɛn. Okay. Kɛ cuk na piu. La tëëkɛ thäcɛn ŋa̱t kɛl. Okay. Kui̱ mi di̱t. Ciɛ gul dit. Thil pi̱n ni wän. Duŋ pi̱n ni yɛl a riɛk wän. So mi di pi̱th ni da thil riɛk alɔŋ. Ka piny mi? Bä luäk ni ji̱ lɛ la thok. Ci kɛn dee mal thok. Dee tun kɛ tha̱a̱ŋ rɔw thin. Ci go̱rɛ ŋa̱t dee. Go̱rɛ mi dee diɛn. Diɛr. Mini ŋa̱t nööŋ, mini basket nööŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Yeah. Jɛndɛl, jɛndɛl. Okay. Mi tɔɔdɛ ya bi gaat bi kɛn ŋa̱t nööŋ bä mandiɛr kulɛ bi luäk. Kɛ mandiɛr gua̱a̱th ɛmɛni. Dee run dan yɛn thin dee tekɛ tha̱a̱ŋ rɛw, tha̱a̱ŋ diɔk or something. Ŋuan kɛ, you know, wee thɔŋ mi kä go̱r yɛrɛ kɛ mi bɛc ɛmɛ. Ji̱n te ŋi̱i̱c jɔk ci jäl kɛ lany ni dɛ. Jiɛn mɔ thɛr mɔ te. Okay. Ɛ nɔn mɛ di̱i̱t, mɛ di̱i̱t. Kuna. Kan. Oh. Ŋuan kɛ lɔŋ. Okay. Okay.